Riki, nemoj prekinut ćeš zauzimati. A što si me Riki kiko? Rekao si da ne smeta. Aj smar, ti boli me glava, tebe smrtiš. Dobro, neću. Kad kaže Riki da neće, ako ga lider kanala i channela i mame, neće. Riki jel smeta? Kašuba. Čekaj, da pitam lidera i direktora kanala, ali smeta? Da, smeta, ja sam podlio. Evo, neću. Pa vidi Džaja. Pa Džaja te može kikat, jevi. Dobro, evo neću še. Kašuba. Džaja. Nisam ja. Nije on. Niki je. Nije on. Niki je. Nije Josip Bolan. Nije, sad sam gledao TeamSpeak. Ja sam protiv koji je rekao da je Josip. Ovi govori upor da je Josip pustio. Sad bi pustio Balkan DJ. Mene Riki voli sam kad je Lucija tu. Jel tak Riki? Fajt. Pa ja idem sad... A jebi ga, mislim jebać se Riki, jesi spreman u 2 ujutro da ti ja i ona ne zovemo preko kamere? Pa ti šta spavat? A mene ne zoveš, jel? Pa to ode u Spice malo jede džeme ide da spava. To, pa... Miki, ajde. Prvo ode mi sjeb... Da. Džeme ide da jede. Ma ne... Jebeni mi vam mam kogod da je pustio. Jebem ti Miki star! Brate, suze mi idu. Miki treba si do kraja, brate mili, koji ih jebe. Meni ide oči na glavu. Ti kerovi prošli pored nas, Miki. Svaki put prođu. Evo, maka će ih sve pobiti. Miki. Ajmo, gotovo. Ajdemo. Pao. Pa smo pješti. To smo gotovi. Čekaj da vidim, evo ga auto neki. Pao, Diablo, odmah. Imam li jedan. Nizeš. Evo ga tamo Santniga, on ima 2 mjeseca. Slušaj, da li ima za pravo od vas pustiti jednu pjesmu? Čiji je taj? Ne brate, čekaj, čekaj Marlo, zašto čekam? Ne vidjeti ili ima negdje? Jedna jaka pjesma, svijem pustiti. Nešto za, idemo do baze pa se vratiti. Ajde. Marley! Vozi. Čekaj, Ajde, Marley! ima tu motor, ja mislim. Stavi spawn change option, a mi te ubijemo. Maš ti normalno. Nemoj, ićemo, ajde. Pute ga nove, ajde. Ko je lider kanala, Džaja i Riki, da smijem pustiti ovu pjesmu? Ne brate, aj Nemoj nemoj. biti debil, rekste. Okej. Slušaj početak. Imaš tu servis. Eto tu Ljubiša prošla pored mene, servis, ovako. servis. Kasi to, više nema gore Miki da opet pušta ono. Ej, šta sam pa... Sam da znate, ja sam konoba, slušaj, što sam para konoba. Pa i ja sam konoba. Ej, što sam para Mikiju dao. Da bi on ne, dao bi mu... A, nemam $200. Loto je poto trebi pare. Uj, loto. To. Aj, Miki, isisaj. Dižite ruke gore. Ne mogu, smrdi mi su pazuha. Diži ruke gore. Dajte im $10, brzo. Na $10. Aj Marley da te ubijem opet. Čekaj, da stavim bazu. Čujte ljudi moji, sve mi dobro stoji, jer ja nosim bijelo, Armani odjelo. Oblači me kući, tvoje dušmane muči, i dok skube traže, bio i pesače. Jebi ga. Okej. A što si ugasio, pičko je? Ko je vidi sa mnom? Pa ga ne želite. Rule, haj vamo. Ko ih jebe, samo ti tu. Da smijem? Ajde. Pusti, ajde. Na mene se lože,
Ček, ga zapamti. Rule, rule. To je mogo. Tiki! Džaja. Sad će i Džaja dobije ban. Gdje ugasi? Dobit će Džaja ban. Džaja muvan. On mu neće dat. Koga muo? Munja. Ja ovdje isto, ak njega banim neće igrat. Ajmo kuć. Ošteros Bosanđeros. Jel to ni pucaju gore sad? Ne, samo su gore. Ajmo. Vidi Miki kakav auto se doterao. Gdje su? A, turizam. Mogu sam do lotoa. Možda. Nije moj, uzmi ga. Samo ga poprati. Pa Riki si skru, ne trebamo. Jel smijem? Do Miki da me uhapsi, pošto ću Džaja dobit ban. Jel smijem još pustiti tu pjesmu 3 minuti odao? Ako ćeš pusti DJ Kronka može. Aj gasi sad jebote, što si glup. Zašto? Zato što si glup, brate, Riki ti si kriv. Šta ga uopće puštaš da pušta glazbu, viš? Miki brate, evo Riki brate, samo još jedna ova. Džajo, aj ga kikaj mi promijeni šifru. Nije Džaj tu. Evo, samo još ova pjesma odao. Hajde još samo ova, Riki. Gdje je ova najjača? Ide u muzički pa puštaj. Natjecaj se s muzički ko će bolje pesme. Aj, nemoj. Nardi. Sam još ova pjesma. Nikola, odite vamo da pucamo ovaj helikopter. A mislim da je Džaj dao Time Weaver, nije Riki, slažno. Riki, evo za Luci ova pjesma, ona voli tu pjesmu, može? Šta je to, seksi ceka? Ne, slušaj, 3 Ja minute sam traje. seks mašina. 3 minute traje, ja odo, evo, ja pustim i odo. Ja serije špička ti. Jel može? Ovo odo stvarno, evo. To si rekao prije 10 Ne, minuta. evo, moram ići, evo ga, moram se dati sređivat se. Jel može? Baš je brutalno. Znaš šta kaže Mako? Slušaj, kaže ovo. Vidi ga što pleše. Kero. Kero, puta!